I think it's a huge bird, but maybe it's because of the sound, because they do like this sply, sply. So maybe it's a huge bird. But it can be like the bird that we were observing somewhere, the like very lazy one, like really moving slowly, but at the same time decides by himself what to do, where to go, and has also kind of harmony with the environment around. When you drop something into water, it makes this really nice sound, and it also brings out the drops of water which reflect the sun in different nice colors of the rainbow. Something very light. It sounds very okay. It sounds very southern, of course. It sounds like something with the sea or with the blue sky, something like that. Jo veig una plaça molt gran i, bueno, hi ha gent que juga, no, que fa el que vol, que juga, que parla, que... On the beach. I think esplai is the old Chinese art of crawling under a table and tying people's shoelaces together. I think it had something to do with that, but I might be wrong because I've never heard the word before. Esplai me acuerda a mí, que soy portugués, de playa, de sol, calor, de buena vida, de felicidad, cosas así. Es una combinación de espacio y play, jugar. Es un espacio para jugar, es play. Es una palabra internacional, espacio en castellano y play en inglés, es internacional, es un espacio para jugar, to play. A sudden break of sunlight. You know, immediately, whether you're on outside or inside, and there's immediately like a curtain which would be pulled away, and there would be very much and bright sunlight. The word relates to that. Me parece que es algo que pasa en Cataluña. Cataluña, que es como un país, pero no sé, que bueno, que trabajan con niños y con jóvenes y que hacen un trabajo muy interesante, que tienes muchas ideas y muy poco tiempo para hacer otras cosas, pero sí que tienen mucha motivación. Y en francés la plaza es como un lugar donde se pasan muchas cosas, donde compartes muchísimo, donde encuentras mucha gente. Pues sí, Esplai sería un lugar de encuentro. Más que todo es sobre creatividad. De llevar gente juntos, niños, jóvenes, para vivir su creatividad de lo que quieren hacer ellos. Esta es la idea, como yo entendí de donde yo vi a los monitores de Esplai. It's completely stupid what I'm going to say. It reminds me of the word playa, which in Spanish means seaside. And I'm very much thinking about it now. But I guess it's not the thing. N'he sentit a parlar. A Catalunya, un moviment molt interessant per a la gent jove, per a la quitxalla. Però a nivell internacional ens hauríeu d'explicar encara què és això.